وأزواجه وذريته الكرام، وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين، والصحابة والتابعين والعلماء العاملين والمصنفين المخلصين، وإلى جميع الملائكة المقربين، ونخص خصوصا خاصا لمؤلف هذا الكتاب الإمام الفقيه أبي زكريا محي الدين يحيى النووي، وإلى جميع حاجاتنا، وأن تقضي جميع ديوننا، وأن تيسر جميع أمورنا، أمور الدين والدنيا، ويسر لنا زيارة المكة والمدينة بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالشفاعة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال: لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عنه. وقال رضي الله عنه: إن الحمد لله, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah masih mentakdirkan kita bisa salat subuh berjamaah. Paling ganal nikmat hari ini nang kita terima sepanjang kita bangun dari tidur kita ialah salat subuh berjamaah ini. Maka patut kita bersyukur hari ini, bukan karena apa-apa, bukan karena libur panjang ini kita kawa bajalan ke mana, bukan karena kita punya harta, bukan karena punya kedudukan dan jabatan, bukan karena apa-apa, tapi karena Allah Ta'ala takdirakan kita masih berada di dalam lingkup ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan keharibaan junjungan baginda Nabiyuna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد. Alhamdulillah, kita sama-sama mengetahui bersama bahwasanya pada bulan yang mana dengan takdir Allah ini, bulan inilah yang menjadi sebab daripada kemuliaan seberataan bulan nang lain dan hari-hari nang kita ketahui kemuliaannya adalah di bulan Rabiul Awal. Cuman sudah kita mafhum adanya bahwasanya keadaan sidin, diri sidin dihinaakan. Ulun sumalam itu ada beberapa, memang kontroversi lah, pastilah kita nang kaya ini keadaan. Ada nang menanggapinya dengan serius, ada nang menanggapinya dengan biasa-biasa saja, ada nang menanggapinya dengan keadaan ya kada papa jua, sudah seadanya. Ih, memang nang kaya itu pang. Cuman nang harus kita bujur-bujur mahami dan maklumi bahwasanya keadaan nang bujur-bujur sempurna dalam keadaan Islam itu pasti sampai hari kiamat tidak akan pernah terjadi. Dalam tanda kutip, sebaik-baik para sahabat bahari, Sayyidina Ali karramallahu wajhah, bahkan itu pun sidin dibunuh dalam keadaan sidin salat subuh berjamaah. Kurang apa baiknya sidin, seorang pemuda nang mana sidin adalah pemuda pertama nang masuk Islam, sepupu sekali Nabi, adalah jua minantu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dari diri sidinlah pula, dari nasab sidin pulalah jua lawan Siti Fatimah Al-Batul, turun nasab sampai wadah hari ini kita bertemu dengan zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kenyataannya memang nang kaya itu pang sudah, Allah Ta'ala mentakdirakan dunia itu tuh keadaannya sampai hari kiamat pasti kada mau sempurna dengan keadaan-keadaannya. Syariat Islam mungkin bisa ditegakkan, tapi tidak akan pernah bisa sempurna karena hakikatnya nang kaya ini pang dunia. Ad-dunya darul bala. Dunia dasar andakannya bala. Kurang napa Sayyidina Ali, tapi nang membunuh ya Abdurrahman bin Muljam ngarannya. Abdurrahman bin Muljam hafizul Quran, qaimul lail, shaimun nahar. Orang nang kelihatannya bujur-bujur alim apa macam, cuman inya mau menuntut daripada kebenaran. Tapi Tapi ini harus digarisbawahi. Kita sebagai pecinta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelak kena akan ditanya bagaimana keadaan kita tatkala sidin dihina, tatkala sidin dilecehkan. Bujur ada ulun, memang kita sama-sama nih lah, jadi handak ketenangan, kedamaian bujur. Cuman paling kada kita handak melawan daripada kemungkaran yang dilakukan oleh makaroni itu. Makaroni itulah. Ya, harus kita kada ada daya upaya apa macam, cuman alhamdulillah ulun bersyukur banar dengan segala keterbatasannya pemerintahan kita, dengan segala kekurangannya, akhirnya keluar jua statement resmi daripada pemerintah bahwasanya mengecam keadaan atau statement yang menjadikan pertumpahan darah. Itu di Perancis seakan-akan melupa mereka meolah satu museum yang isinya 18.000 kepala tengkorak manusia. Itu membuktikan bahwasanya kekejaman mereka kada apa-apanya dibandingakan lawan nang Samuel Paty nang dimatii semalam tuh. Kada handak dibunuh lah, dimatii aja sekali tuh. Artinya ada kebencian di dalam hati kita, bukan kebencian sebenarnya, tapi ada zuk iman, ada rasa keimanan, ada rasa nang di mana kita dititipkan bahwasanya di hadis nang diriwayatkan daripada Abi Hamzah Anas bin Malik nang akan kita bacakan selepas ini mengenai masalah cinta. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits tsalits asyar. Hadis nang ke-13. An Abi Hamzah Anas bin Malik radhiyallahu anhu, khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal. Abi Hamzah atau kita lebih mengenal dengan Anas bin Malik. Anas bin Malik itu tuh khadam atau khadimi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam atau pembantunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulun rancak diibaratkan amun misalnya di Jawa, di Jombang bahari itu adalah sebuah perbuatan atau tingkat kedekatan yang paling dekat dengan kiai atau gus itu tuh adalah menjadi khadam. Jadi dikala seorang santri telah kawa jadi khadam, itu tuh ada rasa nang istimewa. Padahal inya kelihatan zahirnya tuh balalayan. Kena manyikatakan sandal nang ada di rumah kiainya, kena motor dibasuhakan, kena ini anuakan, kena amun misalnya, tapi ada kesempatan amun kemana-mana umpat jua jadi khadam bahasanya tah. Jadi khadam itu jadi pembantu bahasa kita tah. Tapi di situ ada keistimewaan. Begitu pula dengan Anas bin Malik. Anas bin Malik ialah salah seorang daripada pembantunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qal, ujar Nabi Muhammad, "La yu'minu ahadukum." Tidak sempurna iman kalian. La yu'minu ahadukum, ay la yu'minu ahadukum, ay imanan kamilan. Dijelaskan di dalam syarahnya Imam Nawawi, dijelaskan bahwasanya ay imanan kamilan, kada akan mungkin pernah bisa sempurna iman kalian. La yukmil imana kullu wahidin minkum hatta ya'ti bi khaslatin min khisalil iman al-wajibati alaih. Karena bentuk daripada kewajiban ataupun perbuatan salah satu yang menjadikan kesempurnaan iman kita ialah kita mencintai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum, tidak akan pernah mungkin bisa sempurna iman di antara kalian, hatta yuhibba li akhihi, sampai dia bisa mencintai kepada saudaranya, ma yuhibbu li nafsihi, sebagaimana dia juga mencintai kepada dirinya sendiri. Ini kita rancak meulik-ulik masalah cinta. Nabi Muhammad itu tuh ketuju meungkit amun masalah iman tuh selalu berkaitan lawan cinta. Rizky Sa'dillah khudhil miyahli. Selalu dikaitakan lawan cinta. Hari ini kita jua membaca sama-sama ujar Nabi Muhammad, tidak akan pernah bisa sempurna iman seseorang itu kecuali inya bisa mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Saudara apa? Saudara seimannya, bukan nang dingsanak wara, nang kaya ulun lawan Ayi misalnya lah, cinta banar luar biasa. Tuh kada jua, ulun sebarataan harus bisa mencintai. Cuman kada usah jua minta perlakuakan nang sama modelnya tah. Kada usah jua minta nah handak nang dibawai makanan saban hari, handak nukarakan kendaraan nih, jangan jua modelnya lucut bandar misalnya, kata lah. Nah, kada artinya Nabi Muhammad mengajarkan masalah cinta. Habis itu pulang di hadis nang lain kita banyak jua menemukan, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaih min waladihi wa walidayhi wan nasi ajma'in." Itu sudah dianuakan, apa namanya, disebutkan jua oleh Nabi Muhammad. Tidak akan pernah jua bisa sempurna iman kalian kecuali kalian mencintaiku, jar sidin. Sebagaimana cintamu kepada anakmu, sebagaimana cintamu kepada orang tuamu, dan kepada seluruh manusia nang lain. Artinya ada cinta nang dibawa. Kita ini nih kalau misalnya memandir masalah cinta, makanya rancak ulun ulang-ulangi. Pian amun misalnya apa namanya, disuruh, diperintah atas dasar cinta, maka akan mudah melaksanakan apa nang diperintahkannya. Sama halnya nang kaya Mas Palui, misal kata tu pas waktu nang awal-awal pengantin bahari kan, atau awal-awal model nang kasmaran lawan Acil Ipah tu misalnya bahari pang lah, apa, atau nang sebelum-sebelumnya misalnya, wo itu amun misalnya disuruh, "A, kawakah nukarakan ulun anu, A, nukarakan anu iwak nila, A." Apa ngarannya, "Berapa, Ding?" "Anu, tukarakan asa 10 kilo, Ka ai." Jar, banyak banar tu duitnya nih. Maka kada sing duitan pulang hari itu, duit kada tapi ada. Cuman karena nang mencinta nih, nang meminta nih lah, pasti, "Ayu ja, Ding ai, kena tukarakan." "Gasan apa garang, Ding?" "Anu, A ai, handak baacara basalamatan di rumah nih, mahaul mama," ujar. "Ayu ja, Ding ai, insya Allah kena tukarakan." Wani manelpon lawan kawan, "Wal, kawakah bautang dulu?" Tuh, urang mancinta nih. "Kawakah bautang dulu, Wal?" "Ayu ja, kena gampang, kena dibayari kena 3 hari lagi." Kaitu kan lu biasanya lah. Biasanya tuh. Itu kan wani nang bepadah nang kaitu tuh. Wani membawakan tulak ke Banjar. Dikiranya kalau nukar di Pelaihari ini temurah kalau. Wani nukarakan mulai Pelaihari membawa, nukar bensin gasan motor nitu aja gin kada ada duitnya. Iya tulak ba-Vespa nang habang nang 70 kecepatan anu kilometer per jam mati itu misalnya. Tapi kan karena ada dasar cinta, sampai di sana pulang, "Berapa habisnya pian nukarakan?" "Kau kada usah. Ayu ja, ikam, jangan ikam minta tukarakan nila 5 kilo, tambak-tambaknya tukarakan," ujar. Urang lagi mencinta, urang ada kasmaran hati. Lalu mudik kadada sama sekali rasa berat tuh. Tapi kalau misalnya diperintah hari ini, cintanya sudah bakurang, "Tukarakan pang, ah, tukar sorang gin." Uyuh banar tu lah, hanyar datang nih ti. Kan kadang-kadang nang kaitu sudah, karena rasa cinta sudah bakurang. Nang kaitulah kita diajarakan supaya matan wayahini sudah kita diajarakan perihal cinta. Supaya dikala kita berbuat daripada satu ketaatan, kita melakukannya dengan riang gembira. Tidak ada perasaan merasa itu adalah sesuatu hal nang berat. Makanya jar ulun rancak ulang-ulangi, dikala Nabi Muhammad sidin mendakwahkan Islam karena dasar cinta, lalu sidin dilempari lawan orang-orang Taif, lalu sidin disambati urang gila, lalu sidin disambati tukang sihir, lalu sidin disambati tukang penipu, lalu sidin dilempari pakai tahi onta, bahkan di muhara rumah sidin disiapakan daripada duri untuk melukai sidin. Sidin dilempari itu apa macamnya. Adakah sidin balas keburukan itu dengan sebuah keburukan jua? Jawabannya kada. Karena apa? Sidin melakukan atas dasar cinta perintah Allah Ta'ala. Ujar Allah, "Ud'u ila sabili rabbik bil hikmah wal mau'izatil hasanah." Sidin melakukan itu dengan dakwah nang penuh dengan hikmah dan kasih sayang. Namun, nang terjadi malah tetap dibenci. Apakah orang di sekitar sidin kada sarik? Nyata ai sarik. Sarik banar. Sayyidina Ali siap maandak diri sidin, "Biar ulun, Nabi, nang tabunuh. Biar ulun nang tabunuh, kada usah sampai pian." Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pas waktu mendampingi Nabi Muhammad berangkat hijrah 1442 tahun nang silam, dikatip kalajengking batis sidin, titik banyu mata, iya kada bagarak. Masih ingat kisah itu? Gahwah hadha? Miyah maujud. Miyah abyad. Wa ahsan miyah abyad. Nah, iya. Pernahkah kita maingat-ingat bagaimana sekelas Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq pas waktu mandampingi lawan Nabi Muhammad perjalanan hijrah sidin? Sampai di dalam guha, Nabi Muhammad umpat bapangku di tumpahannya Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar sekalinya pas waktu malam itu gelap itu, ternyata dikatip kalajengking kada gagampangan. Manangis kada sidin kira-kira? Manangis. Cuman saking kada handak mangganggu guringnya Nabi Muhammad nang baistirahat nih. Sampai akhirnya titik banyu mata sidin. Titik banyu mata sidin. Pas titik banyu mata, apa jar Nabi Muhammad, "Ikam anu kah? Wahai Abu Bakar, ikam sedih kah? Apa keadaan ikam?" "Kada, Nabi. Ini ulun kada handak mangganggu pian, ulun kalau pina banar ini nah pian pas waktu ulun diigut kalajengking nini takipik misalnya maulah pian terganggu dalam guring pian." Allah, sampai seitunya tuh ada rasa cintanya. Apakah modelnya orang-orang di sekitar Nabi Muhammad itu tuh kada benci atau misalnya kada keluar daripada himmah ghirahnya untuk membela lawan Nabi? Seberataan jawabannya, membela lawan Nabi. Cuman nabinya memang sudah ditakdirakan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Memang menjadi kasih sayang, lembut tutur katanya, lembut perangai apa macamnya. 13 tahun di Mekah dizalimi apa macam, kada melawani. Sampai di Madinah telawani itu pun marga keadaan sudah cukup. Amun sudah jua nang 360 kiloan ini bejauh pada Mekah jua sudah dihandak diserangnya jua masih, ayu dilawani, dan itu memang perintah Allah Ta'ala sudah. Dan kadada sama sekali sidin melakukan itu dengan nafsu. Cuman orang-orang di sekitarnya wajar amun sarik. Maka hari ini kita jua sedang dites, dicoba keadaan itu. Apakah ada rasa muar kita? Makanya ini mudah, alhamdulillah lain Aqua nang dijulungi. Han, sampai nang Aqua aja gin asa garigitan melihat sudah. Kasian itu tuh nang kuitan-kuitan nang membari susu anaknya anu pang SGM. Maka SGM nang paling murah kalau lah. Kasian. Anak beganti Bebelac nang telarang sedikit. Sekalinya Perancis jua jan apa macam tah. Tapi inya mangarasi biar aja sudah daripada nang sedikit ini barang. Ciri-ciri tetarang upih aku berada pada pembelaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semalam ulun kebetulan bagianan kakawan BSB Banjarbaru beucap nang kaya ini, anu memposting apa namanya postingan Abu Janda tah. Siapa tuh? Permadi ini tuh. Dasar nani jar. Kemanakan Abu Lahab nani jar. Ulun jawab, kemanakan Abu Lahab tuh Nabi Muhammad, pintar ai. Nabi Muhammad tuh kemanakannya Abu Lahab. Jadi sepadingsanakan tuh lawan Abdullah. Habis itu jua lawan Al Harith. Habis itu jua lawan Said Hamzah. Itu sepadingsanakan aja. Nah, kita kan hari ini kan memperingati Maulid apa macam tuh. Tuh gara-gara Abu Lahab aja jua. Makanya kita tuh harus membayangakan ilustrasinya nang kaya ini nah. Jadi harus ada cinta sedikit aja, ada cinta, suah ada cinta sedikit aja nih. Abu Lahab lawan kamanakan ngarannya Muhammad kada gagampangan. Lawan Muhammad sekali aja mendangar Suwaibah. Suwaibah itu tuh kan menjadi dua orang. Salah satu di antara dua orang nang menjadi mama pasusuannya Nabi. Namanya Suwaibah lawan siapa yang satunya? Siapa? Halimatus Sa'diyah daripada kampung Sa'ad. Itu sekitar 200 kilo daripada kota Makkah Al-Munawwarah. Mudah-mudahan kawa lah ziarah jua ke sana, ulun belum sempat sana lagi. Nah, Halimatus Sa'diyah lawan Suwaibah. Suwaibah ini adalah budak perempuannya Abu Lahab. Pas dapat habar, pas waktu subuh, bahabar Suwaibah anu, inya kan membantui jua, membantu-bantui daripada nang kelahiran Nabi Muhammad tu. Artinya pas waktu bepadah, "Wahai tuanku Abu Lahab nih, anu kamanakan pian sudah lahir, anaknya Abdullah sudah lahir." Apa keceriaan, kegembiraan yang dilakukan oleh Abu Lahab hari itu? Anu, waduh, himung mendatangi, pas mendatangi tahu dasar bujur, himung hatinya nih dapat kamanakan lalakian, kada tahu sekalinya jadi orang yang paling dibencinya dalam hidupnya tah. Beucap nang kaya ini langsung. "Suwaibah, ikam matan hari ini kada jadi budakku lagi, ikam sudah kulapasakan. Ikam kulapasakan, ikam kubariakan nih lawan Aminah, lawan mamanya Muhammad, atau bini daripada dingsanakku. Itu tuh baiparan tuh. Makanya anu nih apa ngarannya, kawalah pian membayangakan. Nang biasanya misalnya tah Abu Lahab biasanya itu dilayani tapasan ditapasakan, masak dimasakakan, hari itu dan seterusnya tuh bemasak seorang Abu Lahab. Abu Lahab bemasak seorang. Pernah kada pian membayangkan itu? Artinya ada kesulitan yang dihadapinya nih. Ini sekelas Abu Lahab nih. Ada kesulitan tatkala malapas seorang budak. Budak ini nih alahan pada pembantu. Mun budak ini ditukar, harganya larang. Makanya ulun rancak mangisah-ngisah tuh peristiwa tahun gajah atau peristiwa Amul Fil tuh, peristiwa apa namanya, penyerangan Ka'bah oleh pasukan Abraha. Seandainya kada ditangat Tuhan, seandainya kada ditulungi Tuhan, itu kan 5 bulan, 5 bulan sebelum kejadian apa namanya, kelahiran Nabi Muhammad. Peristiwa daripada Abraha menyerang Ka'bah itu 5 bulan sebelum kelahiran Nabi. Artinya Nabi Muhammad sudah ada di dalam kandungan mama sidin berapa bulan tuh? 4 bulan sudah. Ada beumur 4 bulan. Sedangkan amun 4 bulan bayi berarti yunfakhu fihi ruh, sudah ditiupakan daripada ruh. Ayo bayangkan kalau seandainya hari itu Ka'bah dikuasai atau dihancurkan, bisa jadi orang-orang di negeri Madinah tu dipilihi, mun lalakian nang gagah-gagahnya dijadiakan budak. Nang pina gagah-gagah, nang seterek apa macam pina kelihatan kuat tu diambil itu jadi budak. Nang tuha-tuha kada dipakai. Nang babiniannya pun kaya itu, mun kada dijadiakan selir, dijadiakan budak babinian. Bayangkan nang kaya apa bungasnya Siti Aminah hari itu. Sedangkan sidin sedang mengandung daripada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang kaya apa kira-kira? Nyata ai pasti diambil budak jua. Cuman Allah Ta'ala menyelamatakan dengan kejadian daripada peristiwa besar Amul Fil atau tahun gajah itu tadi. Kita kembali lagi. Lalu kan Suwaibah akhirnya apa? Menjadi pembantu yang membantui setiap hari keadaan Nabi Muhammad dan ibunda beliau. Ini kan ada kecintaan sedikit aja. Cuman kita nyambat sedikit lah. Hari itu bahagia sedikit, hadisnya sahih, ujar Nabi Muhammad, setiap hari Senin Abu Lahab diberikan keringanan siksa oleh Allah Ta'ala karena pernah bergembira dengan hari kelahiranku. Sampai hari ini kita nih, ulama kita khusus Indonesia nih memperingati Maulid nih, tetap pakai hadis dari Abu Lahab nih. Itu barakat Abu Lahab itu modelnya tah. Apa karinganan siksanya? Karinganan siksanya setiap hari Senayan itu daripada ujung jemarinya Abu Lahab mengeluarkan daripada air nang jernih kawa diisap gasan minum, menghilangkan dahaganya selama 6 hari disiksa di dalam api neraka. Dah, nang kaya apa kita nang beiman? Nang kaya apa kita nang punya kebencian terhadap orang-orang nang membenci lawan Rasulullah? Cuman cinta kita terhadap sidin semakin besar, semakin besar. Kita kada kawa, aku cinta ai lawan inya. Cuman kadar cinta tu kan kita dan Allah Ta'ala nang tahu. Dalam perbuatan kaya apa keadaan. Makanya itu tu nang harus nang selalu kita tumbuh-tumbuhakan tu. Tumbuhakan. Makanya jar Nabi kan di dalam riwayat ini adalah la yu'minu ahadukum, tidak sempurna iman kalian di antara kalian seberataan, hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sampai inya bisa mencintai saudara seimannya sebagaimana dia mencintai dirinya sendiri. Bagaimana dengan orang nang memberikan daripada rasa iman itu kepada kita? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan kepada manusia atau kepada muslim nang sama-sama baiman kita disuruh mencintai oleh Nabi Muhammad, bagaimana kita terhadap orang nang menjadikan sebab keimanan seberataan daripada umat manusia? 13 miliar manusia nang beiman hari ini itu berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kada pandang bulu, inya hirang, handak inya hendep awaknya, handak inya pesek hidungnya, handak mancung kah hidungnya, tetap dingsanak kita seukhuwah Islamiyah. Disuruh kita saling mencintai. Apalagi lawan nang ahuinya nih, nang harusnya bujur-bujur kita cintai. Lalu paling kada nih, memboikot keadaan itu tuh sudah nyata sudah. Syekhul Azhar sudah nyata sudah, Mas Jurilah. Memboikot keras tuh. Tatkala diminta, padahal ulun rasa tuh nang paling samahah sudah di Azhar itu salah satu daripada golongan golongan tawassut nang paling bisa lah, artinya banyak nang kasih sayangnya lah lawan orang-orang, apa namanya, nang mungkin bersebelahan atau berseberangan dengan kita. Tapi dikala izzah Islam dengan digambarkan oleh Charlie Hebdo itu, lalu digambarkan dengan ini itu apa macamnya, ada rasa kebencian jua akhirnya. Tapi kan tetap dalam kedamaian. Nah, kaya itu jua kita maksudnya nih. Kada usah kita membalas kebencian mereka dengan maulah karikatur pulang baasa, kada usah. Kada usah jua nang keburukan kita balas lawan keburukan, kada usah. Karena kita kada kawa jua menjangkau kepadanya. Tapi menghancurkan mereka dengan ekonominya, mudah-mudahan nih, paling kada banar, paling kada banar kita tuh memberikan efek jera kepada orang-orang. Sambil menunggu mudah-mudahan ada izzah Islam nang bujur-bujur daripada Allah Ta'ala tampilakan kena. Ulun selalu lah menyampaiakan, ulun kada orang nang model mendukung gerakan daripada khilafiyah, apa macam masalah khilafah apa macam itu kada mendukung. Karena kita masih belum beisi lagi daripada sosok sentral nang bisa mempersatukan. Tapi kita berharap aja jua suatu ketika kena izzah Islam ini akan kembali maju. Cuman sedari awal ulun sudah sampaikan, memang sudah dunia itu disetting lawan Tuhan, keadaannya pasti tidak akan pernah sempurna sampai kaina akhir zaman. Jadi nang hari ini kita berdoa, hari ini nang kita lakukan, kawa kita berpengajian, kawa kita hadir di majelis, kawa kita tulak sembahyang, masih dalam keadaan nikmat nang Allah Ta'ala berikan. Bersyukur keadaan ini. Bersyukur kita. Kada usah murik handak model mendiriakan daripada negeri Islam. Unda aja sudah nang jadi khalifahnya nang kaya ini judulnya sudah. Potongan pian ketua RT aja kada dipilih urang, itu modelnya tah. Kada ada nang asas manfaat nang bisa dibari lagi. Jadi ketua masigit teh gin nyanyuk luar biasa ya kalo, magin memikirakan Islam saduniaan neh. Nah, baluman lagi. Apakah Erdogan kah, kita kada tahu jua ya kalo lah. Cuman selalu ulun sampaiakan tuh, minimal kita ada rasa ghirah di dalam hati kita. Amunnya agama kita dilecehkan, kita pun jua kada terima. Tapi kada terimanya kita bukan malah membalas keburukan dengan keburukan nang sama. Artinya, biarlah Allah Ta'ala nantinya nang membukaakan daripada segala sesuatunya. Fajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mitsluha. Mudah-mudahan nang keburukan itu tuh dibalas lawan keburukan jua oleh Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan daripada Abu Hurairah, semoga Allah meridai beliau. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," siapa orang yang beriman kepada Allah dan hari akhir, hari kiamat, "falyaqul khairan," maka hendaklah dia berbicara yang baik. Nah, mintu tah modelnya. Jadi here kita kada usah model nang beucap nang membalas buruk-buruk, pandiran nang kada baik tu model di media sosial kah, tu kelihatan citra kita malah jadinya kan. Bagus saja. Olah model pantun-pantun nang model nang kata-kata puitis nitu aja tu modelnya tah. Supaya kelihatan urang bisa jua tah, model nang pintar jua kelihatannya tah. Padahal tu copy paste jua pang sabaleh kan banyaknya tah. Kada apa-apa here, bagus nang kaya itu. Aku senang aja jua melihat kan nang model nang bagus-bagus aja kalimat tah, nang keluar dari lubuk hati. Karena napa jua ulun rancak nyambat, ni nah lah banyu ya kalo lah ulun tuangakan, pasti keluar ni banyu putih jua. Amun misalnya kopi ni ulun tuang, matan kupalanya tu nang keluar kopi jua. Artinya, apa nang ada di dalam hati kita, itu nang keluar pada muntung kita. Hari ini kada cuman muntung, tapi jua lawan jariji kita. Amun jariji kita mangaluarakan kalimat atau tulisan-tulisan nang kada patut, maka bisa dipastiakan bahwasanya di dalam hatinya pun ada sesuatu nang rusak jua. Itu aja. Itu gampang banar, gampang banar. Hari ini kan kita lihat sudah, corong kita ini kan muntung. Corong kita ini mulut kita. Tapi hari ini bukan cuma mulut kita, tapi jariji tangan kita. Amun misalnya ini lah kada tapi kawa baatur. Ini nah, hujan nih kita nih lah. Beh, hujan pulang tapasan bangkit. Nah, itu modelnya kan ada sesuatu nang kada baik di hati. Jadi berdoa nah kan, ya Allah, waktu mustajabah doa nah. Ya Allah, hari ini nah, ulun beisi masalah, ulun beisi kesusahan, angkat ya Allah kesusahan itu. Jauhakan ya Allah, sebagaimana pian jua menolongi dan meangkat kesusahan dingsanak-dingsanak ulun nang hari ini berada di sini. Nah, kaya itu kan berdoa beres. Biar dalam hati aja taucap. Tapi amun pun takaluar pada muntung, kada jauh pada hati kena. Apakah ulun mendesain kata-kata ini? Kada, inya sesuai lawan hati. Mintu aja. Itu tarus tatarusan tuh. Nah, hujan, apa macam keadaan, handak panas kah, handak hujan kah. Bah, lapar, maka handak turing kisahnya, handak tulakan, kaya apa nih, hujan pulang harinya, manggarunum aja. Manggarunum itu ciri hati rusak. Datang sampai ke rumah, awak uyuh, mauk banar nini bini nini kada sing pahaman lalu. Jaka pang tu nah, disesapui ke rumah, bilang unda makan jujur bahari tu habis, bilang tautang, ujar. Baaduh pulang, anak pulang hanyar datang, datang anak sakalinya main bal pulang. Bilang bakacuang ha pulang baju, dimamainya pulang. La Allah, ya Allah. Makanya itu kan cerminan hati kita adalah daripada lisan dan hari ini jemari kita. Maka sama-sama kita benahi ta. Benahi bujur-bujur, mudah-mudahan paling kada tatarang upih, julun rancak nyambat tatarang upih itu napa ya lah bahasa kita, bahasa Indonesianya napa ya tatarang upih ni ya? Paham ya kalau tatarang upih ni napa? Apa tuh? Ya. Barang ya, tatarang upihnya barang tuh samar-samar. Modelnya tuh misalnya tertutup nih jendela, barang ada matahari. Nah, ada sedikit nang terbuka tuh tatarang upih modelnya sedikit barang ada tah. Nah, kita tuh kan kadang kayak itu. Kapan kita membenahi hati kita lawan lisan kita ini nih? Setiap saat, setiap waktu, setiap hari. Mendangarakan nasihat agama, jangan pernah merasa bosan. Makanya ulun malam tadi jua sampai jam 11 mat lah kita mat lah. Sampai jam 11, jam 1 labih rasanya teguring. Artinya julun mat. Inggih, kada lalu lah. Kadap kadap lalu, bilang lunyut lalu. Jadi kan rancak nih bakumpul amat. Mat, ini kan kadang-kadang ada nang disampaiakan nih, kadang ada nang sama. Maka nih hakikatnya nih, kita harus maingatakan lawan diri kita, bersyukur. Alhamdulillah, masih Allah Ta'ala barikan akal nang sehat. Mun mendangar kalimat, masih mendangar, menyerap. Habis itu mendangar nasihat agama nang ini diingatakan pulang lawan Tuhan. Berapa banyak ilmu-ilmu atau nasihat-nasihat nang bahari pernah kita ingat, nang bahari pernah kita hafal, lalu hari ini kita kada ingat dan kada hafal lagi. Lalu taulang apa macam, hakikatnya sedang maulang-ulangi. Nang kaya ini jua selalu ulun sampaiakan, hakikatnya separak-paraknya ulun Ustadz Jamjuri lawan Palui, tetap lebih parak muntung ulun lawan talinga ulun sorang, mintu aja. Jadi kada ada niat handak mamadah-madah pian, kada. Ini mamadah-madah talinga sorang. Jadi tah, jadi kita nang lisan kita paling kada. Nah, makanya ujar Nabi Muhammad di dalam hadis berikutnya, "Man kana yu'minu billah wal yaumil akhir," siapa orang nang beriman kepada Allah dan hari kiamat, "falyaqul khairan aw liyasmut." Ya Allah. Handaklah inya bapandir nang baik-baik aja. Handak inya bapandir nang bagus-bagus aja. Aw liyasmut, atau badiam sakakali. Allah. Berapa banyak kita itu tuh kada kawa manahani lawan emosi kita, akhirnya meluap-luap, meledak-ledak. Gara-gara napa? Gara-gara nafsu. Akhirnya tasalah. Berapa banyak rumah tangga nang hancur berkeping-keping karena asing-asingnya egoisme nang cungul. Merasa bujur sorang, sorang nih begawi becari uyuh kalo, ujar nang bini, sorang nih jua nih uyuh bahimpu anak, besesimpun apa macam kada dianggap kah jua, lalu ego nang cungul. Coba bapandir nang baik aja. Atau pesesarikan kada kawa bapandir nang baik, badiam. Makanya tuh rancak kita nang kaya ini tah. Amun wayah kita baik lawan bini talah di rumah lah, baik lawan kaluarga di rumah talah, maka harus ada konsekuensinya. Mungkin membawai bejalanan kah? Ya kalau kaluar duit artinya tah. Tapi amun pas waktu besesarikan nang di rumah tah, kada sesuai lawan hati, kehendak hati tah, maka kan kita dapat pahalanya kada usah kaluar duit, cukup badiam aja. Karena dengan kita bersabar dapat pahala sabar, mintu aja. Heri kah napa macam ya kalau tepahual lawan kuitan, handaknya itu tuh mun mahimungi kuitan ini nih, mambarii napa kah, jilbab kah lawan mama atau mambawai bejalanan kah, kamampuan kadada, barang ai dalam kesabaran, padahal kuitan bini ini pamamaian dasarnya, atau beisi dingsanak dasar beo ketuju nang jahil lawan sorang. Cuman sorang behitung, eh Tuhan, ulun paham ai, Pian handak mambari ulun pahala lewat jalur nang sabar nini ja, karena ulun tahu ulun keadaan kada beisi harta. Nini barang nang ulun kulai nah, bab sabar nini ja gin ulun kulai. Sudah, jadinya kujihing kilum aja handak nang urang mamai-mamai meng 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 di rumah tuh, sabar aja. Sama Mas Jamjuri misalnya nih, nang bini bamamai, jangan handak tulak ja misalnya. Bilang anak tiga ikung handak ditinggal lah misalnya aja pang nih. Ini insya Allah kada benar. Kada benar-benar, kada benar-benar kata-kata nang benar gitu. Jangan tapi handak bejalan aja ninggalakan anak nang sorang handak beimpu lah. Amun talawani, aku ni jua handak jua nang takumpul kakawanan supaya ada jua nilai ibadah dan silaturahmi. Cungul tu mun ego masing-masing ta bisa tapahual kenanya. Cuman sidin kan karena urang nang alim, urang nang soleh, kada malawani sidin, larut dalam senyuman aja. Nah, sidin ayo jadi nggak iyo, ya wes toh, ya, ya aja nah kaya itu. Beres jadinya jadi pahala. Nah, itu pentingnya kita balajaran nih. Hakikatnya ulun kada mamadahi lawan pian, kada. Kalu pang mamadahi Ustaz Jamjuri, kada, ulun mamadahi ulun sorang. Karena kadang ego jua sorang. Contoh aja supaya kita ini bujur-bujur nih beres aja ya kalau Mas Paloy lah. Nah, supaya kita nih beres, kita bakaluarga beres, supaya betetangga beres, supaya makanya tadi rancak tuh betetanggaan apa macam nih, kada kawa membantui. Ulun rancak bapapandiran lawan sidin nih. Amun kada kawa jua kita nang mambarii napa nih makanan setiap kita makan, menambahi apa namanya nih kuah daripada makan nang kita makan, lalu kita bari lawan tetangga, kada tapahual nih tuh barang. Kawa nang menjaga nih tuh barang. Kalu pang napakah anu pagarnya kah atau napanya kah nang bagus-bagus barang, amun kawa itu tuh mahimungi, mun kada kawa mahimungi kada tapahual barang, mintu aja gin bahasanya, kada tapahual barang. Itu nang penting banar kita nih. Makanya jar Nabi napa tadi? Falyaqul khairan. Mun ikam jar sidin baiman lawan Allah dan hari akhir, artinya kita itu tuh diingatakan pacang ada pertanggungjawaban. Falyaqul khairan aw liyasmut. Handaklah baucap nang baik-baik aja atau hinip. Kada gagampangan pian apa namanya, maamalakan ilmu hinip nih. Magin patuh bapandir nang kaya nih. Maamalakan ilmu hinip nih nah. Kada gagampangan. Magin pian nang jadi laki. Kada gagampangan. Magin pian nang baduit. Kada gagampangan maamalakan ilmu hinip nih. Magin pian jadi kuitan. Kada gagampangan maamalakan amalan hinip nih. Barat. Berapa banyak iblis baampik tatkala seorang kuitan mendoakan keburukan kepada anaknya gara-gara inya kesasarikan lawan anak. Ulun ulangi lagi lah. Berapa banyak iblis baampik gara-gara seorang kuitan mamai mendoakan nang buruk kepada nang anak karena nang anak berbuat kesalahan dan kelalaian. Kita ni kan dituntut menjadiakan anak kita orang soleh. Kan kada sekali dua ulun sampaiakan nih. Ternyata kenyataannya sudah dipondokakan, sudah dilajari mangaji, ini itu. Tang, taparusuk jua ka dalam kemaksiatan. Mahamuk luar biasa. Boleh kada? Boleh, tapi jangan sampai ada kalimat doa nang menjerumuskan dalam keburukan. Ini sampai di sini ada sedikit paham lah pian lah nih. Ini kalau pina nih kita nih pas waktu nah anak tasalah. Lalu kita karena kesalahan itu tuh mahamuk, dasar anak kampang nih. Bilang nyo handak jadi napa nyo, unda doakan nyo, kan banyak nih, banyak terjadi nih. Itu baampik iblis pian mah pian. Kenapa? Karena kada kawa menjaga hinip nih. Maulai ilmu hinip nih nah, barat pian kada gagampangan. Makanya nang paling boleh napa? Sarik karena melanggar perintah Allah boleh, tapi tetap pian di dalam doa, ya Allah, ulun sudah baupaya sekuat tenaga malajari anak ulun perintah agama. Cuman inya talanggar jua Tuhan ai. Ya Allah, minta rela, minta ampun ulun nah. Ulun ridha Tuhan ai, bisi anak kaya inya nih, nang kada maasi lawan ulun. Tolong Tuhan ai, tolong, mudah-mudahan ulun ikhlas dan sabar, dan dengan kesabaran dan keikhlasan ulun, ulun kena pacang malihat inya batobat. Itu aja. Kalau seandainya jar ulun lah, kita nih sudah jadi orang nang baik, Lalu bercita-cita beisi anak nang baik. Kabul berataan. Di mana daripada ujian sabarnya? Makanya Nabi Allah Nuh alaihissalam, seorang nabi dan rasul, salah satu daripada empat nabi ulul azmi, bahkan beisi anak nang kafir. Namanya Kan'an. Ayo. Makanya tadi, tapi tetap kalau sidin doakan nang baik jua. Karena ada keridhaan, walaupun keadaannya memang kafir jua anak sidin jadinya. Nah, ini paling kada nih. Ini ilmu hinip nih, ilmu hinip nih. Kita belajar apa hari ini, Re? Ilmu hinip. Lahir lah, jaga, Re, bujur-bujur betul. Sampai di rumah, kita punya kuasa pang, kita punya dikdaya pang, kita punya kemampuan pang, kawa malawani. Cuman amun beisi kemampuan lalu kita kawa hinip, insya Allah salamat dunia sampai negeri akhirat kena. Habis itu pulang jar Nabi, "Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim jarahu." Dan siapa orang nang baiman kepada Allah dan hari akhir, falyukrim jarahu, maka hendaklah inya menghormati, memuliakan tetangganya. Nah, ini barat banar nih. Magin rumah nang pina gampit-gampit tah, nang di kampung tah, modelnya di pintu air kah, ya kalau lah, anu, pas membuka sumur, rami sekalinya tatutup rumah orang, minimal banar tah, jangan meolah sangkal hati tetangga tuh minimal banar. Nah, julun rancak tah nang rumah, kalau ulun rancak tuh lawan amat pang, julun kalau pina ada nang ikam bejual kah, bejualan banyu atau modelnya. Sorang bejual banyu nih, karena orang perlu banyu banyak kan, lalu datang nih, asing-asing maantri, tatutup rumah orang kasihan, ada nang toko orang nang tatutup modelnya tuh. Jangan upayakan banar tuh baatur supaya kada tepahual lawan tetangga nih. Karena ujar Nabi, siapa nang baiman kepada Allah dan Rasulnya, falyukrim jarahu, maka hendaklah dia menghormati hak-hak tetangganya. Ini mana? Amunnya ada pohon tetangganya, anu, hibak sudah rambutan pina banyak banar. Ni kita kada anu pang lah. Ulun bahkan kada baniat sama sekali handak rambutan tuh. Cuman ulun tahu tetangga subalah ulun ini nih kebetulan orang tuha sudah. Lawan kebetulan kula ulun jua sudah. Ulun baucap nang kaya ini, pian hakun lah, anu, santri ulun maambilakan gasan pian jua. Ini daripada nang model nang buruk di atas. Kada papa kalo? Ih, himung banar. Acil, himung banar mun ikam hakun. Kadang-kadang kada teucap, kita aja babisa-bisa. Babisa-bisa ni kada sorang minta, kada. Bawakan anakan, bawa bagian ustad, bagian rezeki, napa macam, menjuluk, napa macam, nah diambilakan, diandak di dalam baskom, julung lawan sidin. Dijulungi sidin, dibari sidin syukur. Kada pun kita tetap himung. Dan ulun dasar kada bahajat, ulun julun kada tarima makan julun rambutan nih. Mintu modelnya nih, paling kada banar tah. Pernah kada julun rancak menyambat nang kaya ini nah. Pian menyabuti rumput sampai ke rumput tetangga. Ini lain rumput tetangga nah, maksudnya nang balu anum tuh lain lah. Nang tujuh banar modelnya. Rumput tetangga lebih hijau jar. Ini kan modelnya tah. Jangan lain. Pernah kada pian menyemprot rundap? Nah, nyemprot rundap. Masih ada lagi rundap sorang neh. Menyubalah sedikit nang rumput tetangga nang pina nang sudah nang tinggi-tinggi, samprotakan jua. Kada usah beizin apa macam, selama kebaikan. Lain nang model nang pohon-pohon nang larang wahini dijual urang disemprotnya jua, itu memberi muar ngarannya. Ini kan kadang sudah kada suah tapikir kalau kita. Nah, semprot jua nang hija ampun urang tuh ada tetangga tuh. Mun pas waktu nyabuti rumput, ulun maupayakan banar mun nyabuti rumput wadah sorang tuh, nyabuti rumput jua wadah sebelah rumah. Kada mau handak minta puji, kada, kada. Paling kada, kadada batas antara diriku dan dirinya, mintu modelnya. Bahwasanya amun kawa babuat baik, semampu kita kawa babuat baik, mintu. Minimal banar. Alur, saluran banyu, nih banyu barang nih nah, nih hujan nang kaya ini nah, musim hujan, paling kada banar jangan sampai taganang ka wadah tetangga sorang. Banyak kalo kejadian. Ulun pas anu tuh rumah ada adi maambil rumah kalo di apa namanya tuh nang arah ke Matah tuh napa ngarannya? Pokoknya wadah Haji Apis tuh napa tuh, apa ngarannya? Matah kata lah. Permata Jingga tah nah. Ada di situ jua kalo kebetulan. Jadi rumah itu tuh kebetulan kada tapakai. Ada maambil rumahnya di sana, tapi tetap mengumpuli kuitan jua pang di Angsau situ. Jadi babarasih ai nah mama, babarasih apa macam. Sakalinya urang subalah itu tuh membuang pembuangan kan ke tanah nang itu karena merasa rumah kosong. Nah, jadi bapadah ai nih minta rela banar. Kawalah pian anuakan ini, amunnya kada kena kami tukarakan kah selangnya, kada papa lah. Sakalinya hamuk-hamuk. Han manusia leh. Macam-macam eh. Inya komplek pang. Itu pang macam-macam manusia nih. Nah, itu pang tadi maksud ulun nih. Ini jua mulai bahari aku sudah nene jar. Mulai bahari, astagfirullah. Kada usah dilawani, Ma ai. Ayu ja tukar kena pipa. Ayu ja alirakan kena ke salokan. Biar ja bakalah ja surang, kada papa jua. Itu maksud nah, falyukrim jarahu. Minimal banar jangan tapahual. Ayu ja urang babuat buruk kada papa. Surang babuat baik, tapi kada usah dijadiakan teman baik, beres sudah. Kada usah model handak nang kilik-kilik, nang model handak, ini tetanggaku, aku harus baik lawan inya, aku harus setiap hari, kada usah. Kada nang kaya itu nang dimaksud. Tahu sudah pahatian urang buruk sudah. Kada usah jua model nang dibuka-buka aibnya apa macam, sudah cukup. Habis itu seorang itu tuh berbuat baik lawan inya semampunya, tapi kada usah dijadiakan teman baik, beres. Supaya kada tamakan hati. Amun sudah tahu tuh perbuatan urang, kada usah lagi mau dikisir-kisir surang, pacang sakit hati kena, dosa baraya. Tapi berbuat buruk jangan, mintu aja. Jadi tukarakan gin jumai sudah anu nih. Ayu ja kena main nukarakan pipanya. Tukarakan pipa tuh berapa batang? Padahal tuh pembuangan urang nih tah. Inya marasa, inya bahari matan lawas sudah aku nene. Bapa ai dah, iih bahari paman ai. Mintu tuh modelnya tah. Nah, ini nih jalur banyu kah, kita tabuang banyu kah tuh hati-hati banar. Kita bajaga banar. Itu modelnya. Falyukrim jarahu. Jadi sedikit pahamlah kita lah, menghormati tetangga tuh kaya apa maksudnya. Kada nang setiap hari pian membawakan makanan gasan tetangga, kada, minimal banar kada tapahual. Paham? Paham kalo, Her? Paham. Bakandaraan, meng, meng, weng, jar. Nang KLX jadi-jadian tah. Tangah malam subuh, tulak nih kisahnya ke Tikum nih jam 3, baru bang, bang, jadi kupolnya muar urang akhirnya. Nah, itu tuh salah satu ciri daripada kada menghormati tetangga. Nah, dituntun barang. Ulun kebetulan beisi mintuha, rumah rapat. Di Jawa tuh rapat banar, bahkan dinding dapur lawan dinding urang tuh badempet. Gangnya itu tuh bakandaraan basulisihan ja kan kada kawa. Kawa bayangkan pian lah. Jadi basetop sebuah dulu. Jadi sebuah pulang nang lewat. Itu kami masuk ke dalam gang itu tuh padahal bananaikan, ini Palui suah nah. Kada wani membawa kendaraan itu, betunjul bujur tu pang. Supaya kada mengganggu tetangga. Kalau pina ada baanakan bayi kah, kalau pina ada paman nang sakit gigi kah, pian pernah membayangkan lah pas waktu urang sakit gigi itu dikupal-kupal, uma makin marenyot madahi pian. Nah, itu kan kadang-kadang kada tapikir kita. Makanya apa tadi kalimat pertamanya, minimal banar mun kada kawa babuat baik, jangan maulah hual. Itu ja gin. Jangan maulah hual. Paham di sini kalo lah? Nah, paham. Insya Allah kita dihitung daripada orang nang sempurna iman. Wa man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Ya Allah. Dan barang siapa nang baiman kepada Allah dan hari akhir, maka hendaklah dia menghormati tamunya. Di Jawa, kada pernah daripada ulun datang ke rumah Gus dan Kiai nang kadada minuman, minimal banar pasti ada minuman. Lawan wadai baandak sedikit. Bentuk daripada penghormatan. Sampai-sampai mun di pondok kami, pian bulik matan rumah Gus tu, rata-rata tu sandal pian sudah pasti baarah bulik dan sudah basikat barasih. Ayo pian. Saking saitunya. Wadah kita kada tetamui pang lagi. Kadada lagi. Kadada lagi. Pian, di kampung ta, di pondok ulun talah pian datang baelang wadah Gus, sin sampai pian masuk batis pian nang kaya ini tak tak, baandak ja langsung sandal, pian pas buliknya babalik nang kaya ini sudah sandal pian, sandalnya sudah basikat barasih. Pernah kada pian lakuakan di sini, di suah? Minimal banar tuh, minimal banar. Himung mandangar kisah ni minimal banar. Jadi ada rasa handak menghormati lawan tamu. Sampai saitunya ulun, ya Allah, sampai wahini amun baelang. Insya Allah lah habis tanggal 10 nih, insya Allah handak baelang. Sudah ditagur lawan paguruan. Ya apa kabar le? Jangan kaya itu banar di Facebook mah. Alhamdulillah Gus, kangen kula Gus. Nggih mangke insya Allah badi silaturahmi teng riko Gus. Nah itu aja. Nah itu aja. Ya Allah, sampai kaganangan, maulah kaganangan kadang. Nah, itu kan hal-hal nang kecil, nang kada kita anggap istimewa, tapi sebenarnya kalau digawi itu luar biasa. Tuh, lawan tamu minimal banar. Pertama, amunnya ada tamu nang harus disegerakan. Salah satunya adalah mayit amun sudah meninggal segera dikebumikan. Amun misalnya tamu datang, segera diberikan pelayanan. Jangan dibawa bapandir dulu. Tamu datang Kotabaru, beelang pada Jamjuri. Nah, datang bapandiran dulu, lawas dulu. Jar tamu nih, pabila jua banyunya keluar. Bilang, nah, payat sudah. Ini perhatiakan banar. Perhatiakan banar bujur-bujur nih. Makanya ulun tuh baandak tuh aku, lain Aqua pang, apa ngarannya nang halus tah. Ampun udah ulun pin suah beelang, ampun ulun tuh kan nang halus-halus tah. Nang minumannya nang handap-handap tah. Itu supaya kada mubazir tuh banar ya. Karena tamu tuh kan datang biasanya kada lawas. Jadi amunnya nang kaini ini kan banyak mubazirnya biasanya. Jadi ulun nang separuh tuh harganya sama sedus nang nene lawan nang handap tuh. Cuman maambil supaya kada mubazir itu aja. Jadi tegawi dua sunnah, melayani tamu dapat, habis itu mubazir kada. Itu aja. Jadi belayan apa macam minuman minimal banar. Amun ada tamu jangan dibawai bapandir dahulu. Ya napa kabarnya jenengan? Wah rame wah. Ujar tamu nih haus banar mulai tadi sudah nah. Pabila jua nih kaluar banyunya nih. Handak jua dan dihirup-hirup. Tuh, ulun tulus pian bujuran nah, wallah nah. Nah, bujur wallah nah, nah. Ulun lawan Yuda, ulun malajari bujur lawan Yuda nih, nah kaya apa supaya kada baharap lawan makhluk. Tulus hari itu, dasar ulun kada gaganangan. Bajalan lawan Yuda pas touring ke mana kah hari itu, kada handak menyambat arahnya pang lah, kena bisa mengira-ngira. Yud, kena kita singgah ke wadah pulan itu eh. Ya kabe, barangnya kena kita situ, anu, minuman di situ kah kena kita jar. Makanya pian jangan baharap bi, astagfirullah eh. Kada pas ternyata memang singgah situ. Rumahnya ganal, bagus. Ini kada handak manu pang kita telah. Sakalinya ini melajari ulun sorang, jangan baharap lawan makhluk. Sampai di situ dibawai dibukai lawang lewat dapur sudah. Ini ter kada ada urangnya apa macam bla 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 sampai sumbahyangan, sampai umpat sumbahyang di situ apa macam. Satitik banyu kada kaluar, pahit luar biasa habis. Ya bujur ja ikam itu ya. Minta rela banar aku nah, aku nang tasalah, aku malajari ikam, aku nang kada tapakai. Han, itu kadang-kadang, itu kadang-kadang ulun bujuran ja takuni udah tah. Aku nang tapakai. Hehe, makanya ja ulun, makanya ja pian jangan maharap lawan makhluk. Bujur itu. Aku itu nang tasalah itu. Kadang-kadang kan kita ada lalai karena merasa itu kawan parak. Cuman inya ini nih mungkin kita kada handak menyambat inya kada, cuman menyambat ke kita. Kita jangan baharap lawan makhluk tuh mintu aja sampai sedetil kecil itu. Tapi kita mun jadi tuan rumah jangan jua nah itu jadi pelajaran pulang. Jadi minimal banar ada nang dikinum tah. Gasan urang nang datang nih ada dikinum sadikit barang nang sataguk barang. Nah. Nah, mintu tuh modelnya tah, supaya kita menghormati tamu itu bukan bentuk nang ditukarakan makanan nang banyak ganal kah kada, gabin ini keluar kada, minimal ada banyu sebagai bentuk penghormatan. Pian tahu, ini adab nang terakhir dalam tamu, bahwasanya ulun pernah tapakalah luar biasa, tapakalah luar biasa sampai detik ini ulun masih kaganangan. Nang ngaran kuitan bini urang Kurau lah, sidin keadaan kaya itu pang sudah, artinya nih kita nang melayani tamu ini kan biasa aja. Datang tamu anak kiai ulun, bukan anak jua itu, gus ulun, sidin bisi pondok jua. Kebetulan sidin ketua DPRD Jombang, lalu beelang ke sini pas waktu ada kunjungan kerja ke Tanah Laut. Masalah sapi kan apa macam, tahu ulun di Facebook, ulun telepon, ulun hadangi sidin di Sinar Hotel situ. Lain di Sinar, maaf, di Duta tuh. Di Duta situ, lawas ulun hadangi, ulun ambili sidin, Gus, ulun nih, elangiakan ulun datang. Datang sidin beelang, sebagaimana ulun baadab lawan paguruan nang diajarakan waktu di sana, baadab macam. Kebetulan mama datang, datang. Gus, ulun tuh langsung berdiri madahi pian. Inggih. Niki Gus, ibu kula. Nggih. Oh, sudah jauh Anda datang Jombang lah. Oh, nggih. Biasa aja. Kan urang kampung itu kalau dasar adab kita nah kaya itu biasa. Berdiri-diri napa macam, kadang bakacak pinggang sedikit kan, kadang ada kok kompeni Balanda nah. Nah, iyalah. Oh, anu nggih, nggih. Nggih, Bu, nggih. Melihat muha aja kada wani sidin. Padahal kiai ulun nih. Ya Allah, ulun sampai hari ini nih, ya Allah, minta rela banar. Kada kawa lagi belajar adab nang luar biasa. Sidin tu nah, datang kuitan ulun, sidin badiri, kada hakun duduk, padahal kiai, ketua DPR pulang, sugihnya luar biasa. Badiri sidin, batunduk nang kaini tangan nah, nah. Melihat ke muha mama ulun kada wani. Oke, Bu. Iya, Bu, dari Jombang. Iya, kemarin datangnya. Alhamdulillah punya murid sekarang, punya santri sekarang, alhamdulillah sukses. Nggih, nggih, Bu, nggih, Bu, nggih. Kada hakun duduk sampai mama ulun bajauh ke belakang. Nggih, nggih, Bu, nggih. Kada, balipas ya kalau modelnya sampai duduk. Monggo Gus, ya Allah, sepunten sing kathah kula Gus, sampai kaya itu tuh ucap. Ya mboten napa-napa, mboten napa-napa. Nah, adab akhlak nang kaini nang masih belum kita beisi. Jadi kita fastabiqul khairat, berlomba-lomba dalam kebaikan adalah, jar ulun rancak nyambat, jangan kita mencari kompetitor kita di dalam berbuat kebaikan, tapi lihati caramin kita supaya kita selalu bisa memompa diri kita dalam kebaikan itu tadi. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. آمين. الله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ربنا زدنا علما، ووسع لنا في رزقنا وضيق لنا فيما رزقتنا واجعلنا محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.